social media. Irun. Go̱o̱c nak bɛ. Bɛ kula mɛrɛja, aywa. Dɔ̱ŋ ba puɔ mat. Dɔ̱ŋ ba di. Sumuni, ɛŋu nɔmɔ? Lɛ bɛ wi̱c ŋuɛ̈ni. Curɔ ko. Jɛn jiadan nɔmɔ. Lɛ bɛ jɛn dhɔr ŋuɛ̈ni nɔmɔ. Wi̱c ɛmɛ wi̱c ŋuɛ̈ni. Yani, bia ba kɛn gua̱a̱th gua̱a̱th nyɔk a wi̱c pam di̱t. Ci kun näk, ci kun näk ɛlɔ̱ŋ. Jɛn pɛmdan di̱t nɔmɔ. Okay, ga yɛn la wara kɔn gar mi ga. Cɛ rɛth. Ɛ, kä bi kɔn wä kui̱c mɛ dɛ. Ɛ, guɔp bɛ tekɛ ŋa̱t jɔ. Very good. Wec ŋuɛ̈ni. Wec ŋuɛ̈ni, wec ŋuɛ̈ni. Ɛn pɛm mɔ. Nɔŋ kɛ lɛm gari, pɛm nyɔk kɛ gɔ̱r. Ci kɔn ku näk. Ka guɔk a cɛ dee kɛn iran thara ilɛ thi̱n ka cieŋ kɛl ka. Thuɔk ma. Wow, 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 wow. Nɛmɛ cɛ rɔŋ. Ci gɔr di. Nɛmɛ thil mi gɔr. Ɔ, ci muɔ̱ni ɛ gaŋ. Dee nyan käp di. Wini. Wa nhial wa nɛn. Na boy fuck la cɛ cɛ ri juk. Cɛ lɛli jɔk. Holy school mi lap dhor ol buny gɔr can ri juk. Biɛl ya pulɛ ti puɔ̱ny jiath thɔŋ mi.